Es que estoy emocionado. Vale, bien. Gracias por ayudarme a descubrir la verdad, pero quiero pedirte algo muy importante. No puede saberlo nadie, ni Sara, ni Casey, ni Devon, ni Ellie. Ni Ellie. Le dijiste que ibas a abandonar tu vida de espía, así que no debe enterarse de nuestro plan de espías rebeldes que están al margen del gobierno y otros espías. Un ejército de 2 soldados viviendo en peligro, luchando por la libertad moral. Sí. Esto no es el piloto de ninguna serie. Esto es la vida real. Cariño, ¿esta es la pistola que buscabas? Sí, gracias. Ya lo tengo todo. ¿Nos vamos? ¡Dispararé!